de doctore qui literali sermone loquibatur in audibus capiendis et in doctus erat. Doctor Mediolanensis in doctus atque insulsus, omnem qui ad capiendas aves cum noctua proficiscebatur rogavit, ut se, qui edvide recupiebat, ad capturam avium secum duceret. Annuit auceps, et hominem frondibus contectum juxta noctuam statuit. Ea conditione ne verbum faceret, ne aves terrerentur. Cum aviculae plures convenescent, stultus ille e vestigio clamavit aviculas multas adesse, ut rete contraheret. Illae audito voce diffugerunt. Increpatus acriter ab aucupe, silentium est policitus. Aves cum iterum conveniscent, e vestigio stultus verbis latinis, aves per multae sunt inquit. Existimans quae ab eo latine dicebantur, aves minime intellecturas. Rursus fugientibus avibus, cum auceps captura frustra retur, hominem acerrime quod locutus esset, obiurgavit. Tum alter. Nunquid latine sciunt inquid aves? Existimavit doctor ille, non ad sonum, sed ad sensum verborum, tanquam abse intellectam vocem aves diffugisse. De vulpe a rustico in palea abscondita quae fugabatur a canibus. Vulpes olim fugiens in venatione canes divertit ad rusticum, qui in area triticum terrebat. Rogant ut a canibus tueretur, et simul pollicite est nunquam se eius pullos gallinaceos laesuram. Annuit rusticus conditioni, et sumptis paleis furcula vulpem texit. Advenit unus et item alter ex venatoribus vulpem quaerens. Rogetabant autem rusticum, nunquid vulpem fugientem vidisset, et itereius. Ille verbis vulpem per certam viam diffugisse. Nutuero, et oculis latere sub paleis innuebat. Illi potius ad verba quam nutum respicientes abierunt. Tum rusticus detecta vulpe, serva inquit modo promissa. Nam meis verbis evassisti, cum dicerem te abisse. At illa, quae sibi temens per rimam inter paleas rusticum contemplabatur, diligenter. Verba tua inquit, bona fuerunt, sed actus satis mali. Dictum in eos qui unum verbis alir re agunt. Hac aestate res publica Latina tenebris obducitur. Dux Romanor insaniens ex ag omnis Thessaliae crudelissima responsa quaerit. This summer, Latin takes a darker turn. A desperate Roman seeks answers from the most feared witch in Thessaly. Designed to bridge the gap between textbook Latin and real Roman poetry, completely in Latin. Join our summer course and read the darkest Roman epic. No translations, no apologies. Get the printed book for free. Artes Arcanae, bellum civile, Carmen Antiquum. Erictho awaits. Are you ready to meet her?